Hey, Crypto Rockers, ¿qué tal? Parece que en Bitcoin, bueno, en el mercado de criptomonedas en general se está empezando a movilizar, empieza a haber movimientos interesantes y ahora mismo estamos en un rango de consolidación donde se está creando en 4 horas este triángulo donde vemos que el precio poco a poco se va encorchetando. Con lo cual lo que podemos esperar es que en las próximas horas o incluso a lo mejor algún día que otro, no creo que tarde demasiados, podemos ver una explosión en el precio que nos puede llevar a targets de o bien cerca de los 47.600 o bien cerca de los 37.000. Veremos, pero esto sea de una manera o de otra. Cuando explote el precio veremos un movimiento cercano a más o menos un 11%, o bueno, probablemente puede ser un movimiento de un 11% hacia arriba o hacia abajo. Con Market Cipher aún no queda claro, se ha abierto un punto verde en un día, pero también tenemos un anclaje y trigger en una semana en rojo, con lo cual seguimos en una zona donde no está aún muy claro hacia dónde va a tirar y hay que esperar la rotura de este triángulo. Venga chicos, que vaya bien, operar con mucho cuidado, let's rock crypto, chao.